Здравствуй. Мин онон бу выпуска кэлэ сылдьар, субуоттан кэлэ сылдьар. Ону этэр дии, бу мин кэлэбэр Ростовка таххарбар саха оҕото баран эрэр диэбитэ. Эдэр уолаттар бааллар диэбитэ. Контрактниктар диир. Тоҕо биир норуот антах биһи олон эһиилэ таххабыт диир. Олох. Барыта өлөөччү саха, тувинец, бүрээт. Аттаах аттах передокка вообще атын омук суох. Биир-икки дагестан баар быһыылаах диир уонна батта все. Бата саха уонна суох, бүрээт. Тоҕо дьоннор этилэр дии биир итинэн мин ыытымыахха ыытымыахха дии олоробут даҕаны ол Ростовка кэбитигэр бар бүтүннүү тыһыынчанан саха баран эрэр. Ханна бараллар диирэ. Истэк анта биһи өһөп буоллубут наах диир. Аҕайаатыбыт даҕаны диир. Вообще передокка вообще этэ. Олох дьэ 63 биригээдэлэр. Олох вообще олох чугаатыма сахалара диирбит. Кэбэтиннэр даах диир.